Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn mơ̆ng anai pơklŏn rơgao truh pơ guah anai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai Ama Klei An, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu, pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Mông anai ƀing ta nao kơ hơdră kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Tơlơi Adoh mrô 9, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ƀing ta pơdơi bruă, ƀing ta adoh glaĭ jơlan 3, jơlan 4. Bơni hơơč Khua Yang, wai lăng abih bang, tơlơi dưi Ñu prŏng prin yơh. Ñu pơkiaŏ trŭn ngă hơčô Ñu, kiăng djai pơplih mơnuih mơnam. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč Yêsu, Pơtao prŏng prin, wai lăng tơnah anai adai anai. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, khul ling jang hiam kơ Ñu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Yêsu pô pơklaih hăng kiăng mă mơnuih, Ñu djai pơplih ƀing ta. Kiăng kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi soh, čan đaŏ kơ anăn Yêsu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Pô yom pơphan hăng Pô rơgơi, Ơi Adai dang Khua rơnŭk rơnua. Krist yơh dưi hĭ khul ayăt kơtang, wai lăng tôm tơlơi hlŏng lar. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. čô ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta găn mơ̆ng phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Kli An iâu laĭ pŏk mông jơnum ƀơi mơguah anai. Kơkuh bơni hơơč Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih lu lin biă mă Ama. Yua kơ Ih hmâo khăp pap kơ rĭm čô gơmơi. Mông anai Ama, gơmơi nao pơ anăp Ih, prăp met pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi, kiăng adoh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, hmư̆ asăp Ih, abih bang bruă gơmơi ngă mơguah anai Ama ah, kiăng ngă hing ang anăn Ih. Tui anŭn yơh, rơkâo kơ Ih dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi, tuh tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng mŭt hơdră anai Ama, rơkâo Ih dŏ pô atăt hơdră. Dôm hmâo čih pioh laih, čang ñu rơbat tui dăp dă tơ anŭn Ama tơl abih. Ăt rĭm čô gơmơi rơkâo mơ̆n, gơmơi dŏ ber. Kiăng pran jua hur har nao pơ anăp Ih, pơđing tơngia pơ Ih Ama. Tơlơi pơmĭn gơmơi, drơi jăn gơmơi anai Ama ah, kiăng jĕ jăm Ih, jĕ Ih. Rơkâo Ama, djru kơ rĭm čô gơmơi, či hmư̆ asăp Ih kơnh rơkâo mơ̆n. Prăp met pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi, amăng mông anŭn yơh, wơ̆t mông anai rơkâo mơ̆n. Lu mơneč yang sat ngă rĭm čô gơmơi. Đa rơgah gĕnh, đa čeng ƀlơ̆ng gah rơngiao, djŏp mơta tơlơi pơkŏn Ama. Rơkâo Yang Hiam Ih, djru gơmơi, pha pran kơtang, čang pơdưh, čang nao pơ anăp Ih, hăng ngă ak pran jua Ih Ama. Ih dŏ hơbĭt abih bang tơpul adoh bơni hơơč Ih. Rĭm gơmơi nao pơ anăp Ih ră anai Ama. Čang hmâo tơlơi mơak amăng pran jua nao pơ anăp Ih. Rơkâo Ih Ama dŏ hơbĭt mông jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi anai, čơdơ̆ng mơ̆ng mŭt anai truh abih tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, đĭ ai rĭm čô gơmơi Ama. Gơmơi pơyơr jao abih bang bruă kơ Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ ber. Ƀing ta lơ̆k dơ̆ng amăng hră tơlơi adoh kiăng mrô 221. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Ƀing ta adoh abih jơlan ƀing ta ƀu pơdơi bruă ôh. Ră anai ƀing ta nao kơ hơdră mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt amăng mrô 134. Ƀing ta adoh sa jơlan. Bĭng kơ Yêsu, bĭng kơ Yêsu, bĭng tơlơi hơdip Ñu song ala. Bĭng tơlơi pơmĭn, tơlơi hiăp, tơlơi kâo kiăng. Bĭng rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bĭng kơ Yêsu, bĭng kơ Yêsu. Bĭng rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bĭng kơ Yêsu, bĭng kơ Yêsu. Bĭng rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt kâo pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama pô mơyang, pô prŏng hloh kơ abih bang, pô hmâo tơlơi dưi tơlơi mơyang amăng adai amăng lŏn tơnah. Ƀu hmâo ôh hlơi pô lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Bơni hơơč Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo abih bang ƀing ană bă Ih khăp ƀơi mơguah anai, rai ƀơi anăp Ih, kiăng pơyơr pran jua, kiăng pơyơr hrơi mông, kiăng pơyơr dram gơnam gơñu nao ƀơi anăp Ih. Blung hlâo kâo pô jing mơnuih soh sat, jing mơnuih ƀu năng lăp ƀơi anăp Ih ôh, ơ Ama, rơkâo Ih pap brơi wơ̆t rĭm čô ƀing ană bă Ih khăp kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi mông anai ơ Ama, gơmơi djă ba dram gơnam gơmơi, jên kăk prăk su gơmơi, kiăng kơ pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơ̆ng krah, kiăng kơ pơyơr, kiăng kơ bơni hơơč Ih, ơ Ơi Adai. Gơmơi thâo krăn abih bang dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai, mơ̆ng Ih pô soh sel pha brơi djŏp mơnơ̆ng, ơ Khua Yang, ƀu hmâo sa mơta mơnơ̆ng jing hmâo mă mơ̆ng gơmơi pô ôh. Abih bang mơ̆ng Ih pô soh sel. Hrup hăng amăng hră Malači Ih laĭ laih: Ba bĕ ha črăn amăng 10 ƀơi atông Ih, kiăng kơ sang Ih hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih anŭn Ih laĭ, Ih či tuh brơi tơlơi mơyun hiam kơ hlơi pô thâo pơyơr kơ Ih, ñu či hmâo tơlơi hơdip rơbeh rơbai hơ̆k mơak. Ơ Ama, đơđa ƀing ană bă Ih, Ih kiăng mơ̆n gơmơi hmâo pran jua thâo prăp pre, thâo pơyơr kơ Ih hơget gơnam gơmơi hmâo. Ƀu djơ̆ ôh hăng pran jua pơgŏ, samơ̆ pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak. Laih anŭn, ơ Khua Yang ơi, hơget gơnam gơmơi pơyơr kiăng djru hrŏm hơbĭt hăng abih bang bruă, pơđĭ pơjing bruă sang Ơi Adai Ih đĭ rai kơ prŏng. Ih tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih khăp. Jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, ba rai dram gơnam kiăng pơyơr kơ Ih, đơđa tui hluai gơñu hmâo, đơđa gơñu pơyơr sa črăn amăng 10 kơ Ih pô. Ih tuh mơyun hiam brơi, tơpă năng ană bă Ih hmâo pơyơr, thâo pơyơr laih, tơpă năng ka thâo pơyơr kơ Ih ôh, Ih pap brơi dŏ hrŏm hơbĭt Ama. Kâo jao prăk kăk dram gơnam ƀơi tơngan mơyang Ih, kiăng kơ gơmơi dưi yua djơ̆ tui hăng tơlơi Ih čang Ama hơi. Kâo pơyơr đĭ kơ Ih mông anai, kâo iâu laĭ bơni hơơč Ih anăn Ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao kơ hơdră iâu laĭ pơala. Mrô sa iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai. Wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, laih dua čô kơiăng ñu. Laih iâu laĭ mơ̆n, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta ôh. Laih lu ding kơna Ơi Adai pơkŏn, wai lăng rĭm boh sang Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta 12 čô. Laih iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing pô pơtô pơyơr dŏ ƀơi anih ƀơi 6 adih, ƀơi 14 adih, ƀơi 12, ƀơi 11 adih, čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ding kơna ñu, ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Bưk, laih ding kơna ñu ơi Lưk ăt hlâo dŏ amăng tơlơi ruă duăm, čang rơmang ƀing ta hơdơr. Ƀing ta ăt iâu laĭ brơi kơ ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, amăng anŭn hmâo ƀing tha hrăl, đah rơkơi, đah kơmơi, ƀing djă bruă amăng ƀing hlăk ai, hlăk krah čơđai. Wơ̆t ƀing djă bruă amăng rĭm boh plơi kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta hơdơr laih anŭn ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Amăng anŭn hmâo ƀing tha, ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, hlăk krah. Kiăng kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta ăt dŏ kơjăp, dŏ tong ten hăng Ơi Adai, mă bruă kơ Ơi Adai, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ăt ƀu rơbit lơi, tăp năng ƀing djru đaŏ ƀing ta dŏ amăng tơlơi ruă duăm, đih pơ sang anŏ ñu pô, ƀu thâo tơgŭ ôh, laih anŭn pơ sang ia jrao, tăp năng hlăk dŏ ruă kraih, čang rơmang ƀing ta hơdơr pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi đơđa, ta ƀu thâo ôh, čang rơmang, ƀơi mơguah anai ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng rơkâo kơ tha sang yang ơi khư pơala ƀơi mơguah anai. Ƀing ta sa pran jua pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp, Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi mơyang. Tơlơi mơyang Ih pô hrih abih bang lŏn tơnah, adai rơngit. Laih anŭn ană mơnuih gơmơi, bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Mơguah anai, ơ Ama ah, pha brơi kơ gơmơi hơdip asar đeh gơmơi. Abih bang bruă gơmơi ngă, pơpă gơmơi nao, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih pha brơi kơ gơmơi, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hiam tơi, hiam drơi jăn. Bơni hơơč Ih biă mă, mơguah anai jing hrơi tơjuh. Abih bang gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă kơ asar gơmơi. Gơmơi jing mơnuih, jing bruă mă hmua pla pơdai. Hyu djŏp djang anih. Ơ Khua Yang, samơ̆ hrơi anai gơmơi pơdơi pioh kơ hrơi hiam klă hăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Pioh đĭ pran jua tơlơi pơmĭn, laih anŭn gram gơnam, ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp, laih anŭn tơlơi iâu laĭ, hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih. Khua Yang Yêsu ơi, mông anai kâo gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai đĭ tơngkŏ dŏ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ, blung hlâo rơkâo tơlơi pap prŏng mơ̆ng Ih, pap brơi kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu, mơnuih kơƀah, mơnuih soh, ơ Khua Yang, samơ̆ Ih khăp kâo, Ih pap kâo. Ih brơi kâo amăng tơlơi khăp Ih, laih anŭn pơala brơi amăng tơlơi iâu laĭ, ơ Ama. Mông anai kâo gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang, blung hlâo kâo kiăng laih anŭn rơkâo pơala brơi jing kơ ƀing ding kơna Ih, jing Ih dăp Ih dŭm Ih brơi laih jing pô git gai wai lăng hrŏm hơbĭt amăng ană bă Ih, sang Ơi Adai Ih djŏp djang. Ơ Khua Yang Yêsu ah, jĕ jăm hloh anŭn jing sang Ơi Adai plơi Breng. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih djru ding kơna Ih, khua pô pơtô, wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, hrup ơi Misen, laih anŭn kơiăng hrŏm hơbĭt mă bruă, mă Gli An, laih Siu Muih. Pơkŏ abih bang sang anŏ ñu hrŏm hơbĭt sa pran jua mă bruă kơ Ih, ơ Ama ah. Ih tŭ tơlơi mơyun hiam, Ih pha brơi pran tang suaih pral, pha brơi tơgơi thâo, laih anŭn pơtô pơhrăm kơ ană bă Ih. Čang kơ hmâo tơlơi prŏng tui đĭ tui, Ama, hrup hăng rơ̆k pơda ia tơngeh, čem rong ană triu Ih, ơ Ama ơi. Lŏn dơ̆ng čang kơ hmâo tơlơi čĕ pơjing sang Ơi Adai čang prŏng laih anŭn đĭ tui. Ih djru kơ ding kơna Ih laih anŭn Ih ruah Ih dŭm dăp laih laih. Đa kơ djru bruă wai lăng sang Ơi Adai đa ataih đa jĕ. Ơ Ama, tơ̆ng krah sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi hmâo lu ƀing ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, đa ta rơma đa ta hlăk hrăl, ơ Ama ah. Pha brơi gơ̆, đa git gai wai lăng sang Ơi Adai, đa ataih đa jĕ. Hrup hăng laĭ jing kơ ding kơna Ih ơi Nglañ, ataih rơma mơ̆n. Laih ding kơna Ih ơi Ji, ama Triệu, laih anŭn ama Môthê, ama ơi Chiên, laih anŭn ama Sa, ama Nhung, laih anŭn ama Ji, ơi Ji, laih anŭn ama Hyưn, ama Lina, ama Liêm, ơ Khua Yang. Ih djru kơ ñu bĕ, čang kơ hmâo tơlơi rơgơi thâo mơ̆ng Ih pô, laih anŭn bŏ blai kơ ñu čang hmâo tơlơi mơyang Ih pha brơi, čang kơ djru dŏ hơbĭt ding kơna Ih, laih anŭn hmâo tơlơi rơgơi thâo čem rong ană triu Ih. Ih djru mơ̆n jing kơ amăng sang Ơi Adai klôm, jing kơ 27 čô hrŏm hơbĭt mă bruă amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi, kah miền Nam truh kơ miền Bắc, Čang kơ hmâo tơlơi đĭ ai, čang kơ hmâo tơlơi gơi thâo, čĕ pơjing sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi, čang ba glaĭ čar Việt Nam gơmơi čang kơ hmâo tơlơi phrâo hiam Ih mŭt nao. Ơ Khua Yang, truh kơ rơbeh 50 kơnơ̆ng djuai. Ơ Ama, Ih pha brơi jing kơ ding kơna Ih mă bruă amăng sang Ơi Adai klôm. Laih anŭn Ih djru mơ̆n ding kơna Ih hrŏm hơbĭt djru mă bruă amăng sang, amăng pôl bruă ala amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi gơ̆ mơ̆n hmâo tơlơi gơi thâo. Čang kơ pơlir hrŏm hơbĭt, laih anŭn pơdah kơ tơlơi phrâo hiam Ih, laih anŭn ƀơi anăp kơnuk kơna. Ơ Khua Yang ah, čang kơ dưi thâo krŏh, thâo hluh, thâo ƀuh rơđah tơlơi phrâo hiam Ih, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Tui anai guah anai kâo kiăng iâu laĭ, laĭ brơi mơ̆n, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Lu kơ ayŏng adơi gơmơi Ih dăp dum, Ih jao wơ̆t bruă, đa dŏ amăng tha sang yang. Bơni kơ ñu amăng tha sang yang plei Breng gơmơi anai amăng 12 čô. Ơ Khua Yang ah, pha brơi laih ƀing gơmơi hmâo tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, čang kơ hmâo tơlơi gơi thâo mơ̆ng Ih, čĕ pơjing amăng sang Ơi Adai plei Breng. Ih pap brơi anai pơklŏn rơgao gơmơi kơƀah lu mơta, ka thâo čĕ pơjing ôh. Ơ Ama ah, čang kơ sang Ơi Adai Ih rơbat hiam klă ngă hing ang anăn Ih kơ abih bang mơnuih thâo. Ih pap brơi, Ih pha brơi gơmơi hrơi anai pơ anăp. Čang kơ gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn, ơ Ama, tui hăng Yang Bơngăt Hiam Ih gai. Čang kơ đĭ bruă sang Ơi Adai plei Breng, čang kơ prŏng tui. Mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆n čang hmâo tơlơi hing ang ba riu lu mơnuih, lu sang Ơi Adai pơkŏn, ơ Ama ơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n laih abih bang ƀing hrŏm hơbĭt djru bruă amăng tha sang yang rĭm boh plei, boh nik ñu amăng 11 boh plei amăng să Ia Dêr anai čang kơ hmâo tơlơi mơyang Ih, pha brơi ƀing tha sang yang, ơ Khua Yang ah. Wơ̆t kơ abih bang ƀing ayŏng adơi hrŏm hơbĭt mă bruă, dŏ amăng tha hrăl, đah mơi đah rơkơi, dŏ amăng laih anŭn ƀing čơđai, hlăk ai hlăk krah. Pha brơi gơmơi rĭm čô, hơget bruă Ih jao kơ gơmơi, čang gơmơi mă tŭ ngă laih anŭn hăng tơlơi tŏm ten, ơ Ama. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh guah anai kâo čang pơala brơi mơ̆n. Ơ Khua Yang, Ih ƀuh Ih thâo, anŭn lăm tơ̆ng krah blan anai, thŭn anai, hmâo lu mač man kheng klin, corona, Covid 19. Ơ Khua Yang Yêsu ah, ngă brơi ană plei pla hơdip laih rŭng răng, ƀlơngơ̆t siŏk wil lu mơta. Ơ Ama ah, Ih pô, ơ Khua Yang Yêsu ah, kâo rơkâo Ih. Hơget Ih brơi laih tơlơi anai truh lĕ. Ơ Ama ah, čang kơ rĭm čô gơmơi lăng glaĭ. Ơ Ama ah, ană mơnuih gơmơi hơdip laih anŭn ngă soh hăng Ih hă, ƀôdah ngă djơ̆ hăng Ih kiăng ôh hă, Ih čang pơhrăm, Ih čang pơkra gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ah, brơi kơ abih bang mơnuih mơnam lăng glaĭ gơmơi pô. Tơdah gơmơi ngă soh hăng Ih, Ih pơpap brơi, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kơnang Ih pô mơ̆n, sĭt pôh đĕ, mač man anai taih mơ̆ng lŏn čar gơmơi, taih mơ̆ng anih gơmơi. Yua kơ gơmơi jing mơnuih ƀu thâo phê pha ôh, ƀu thâo ngă hơget ôh, čang kơ pơdơ̆ng glaĭ. Samơ̆ ơ Khua Yang, hăng tơlơi đaŏ gơmơi kơnang anăn Yêsu Krist, Ană Ơi Adai plei Nazaret, Pô gơmơi đaŏ, Pô gơmơi čang rơmang, Ih pô dŏ hrŏm, Ih pơgang gơmơi abih bang tơlơi anai. Ơ Khua Yang ơi, yua kơ abih bang tơlơi anai truh, ngă brơi laih anŭn lu tơlơi tơnap, wĭ wăng mă bruă amăng công ty, amăng sự nghiệp, amăng sang hrăm, amăng sang jơnum. Ơ Khua Yang, ƀu hrŏm, ƀu thâo pơtŭm hrŏm hơbĭt pơgop. Ơ Khua Yang ah, Ih pô pap brơi gơmơi. Gơmơi čang rơmang biă mă, ơ Ama, dŏ dŭm hrơi, dŏ dŭm blan, dŏ dŭm thŭn dơ̆ng, Ih pha brơi gơmơi wơ̆t glaĭ pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih hăng adoh bơni. Ơ Khua Yang ơi, yua kơ ră anai gơmơi lăng ƀuh glaĭ sang Ơi Adai hrup hăng lĕ thu krô. Ơ Ama ah, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi pơgop pơlir ôh, ƀu hmâo tơlơi adoh bơni ôh. Ơ Ama ah, Ih pap brơi gơmơi đa. Gơmơi rơkâo iâu đĭ kơ Ih, ơ Ama, tơdah Ih kiăng, Ih pha brơi gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua bĕ, ơ Ama ah. Mơguah anai Ih djru mơ̆n đơ kơ ƀing ruă duăm, laih anŭn dŏ amăng sang gang, dŏ amăng sang anŏ. Ơ Ama, hăng tơlơi dưi mơyang Ih, anai čuă ngui djru lum. Khua Yang, đa kơ du blah amăng tơlơi đaŏ, đa ngă tui hăng pô kiăng, ñim ƀơ̆ng, ngă tơlơi djŭp hăt măt tơpai rĭm hrơi. Ơ Ama, rĭm boh plơi, rĭm čô, rĭm grê, rĭm ƀing đaŏ, čang rơmang Ih pô pơklaih. Ih pơdah tơlơi bơngač Ih, čang kơ ñu thâo hluh ƀuh rơđah hơget tơlơi đaŏ jing. Gơmơi đaŏ, čang gơmơi čang rơmang, gơmơi či hmâo mă tŭ tơlơi hơdip mơ̆ng Ih pha brơi đôč đač. Samơ̆ ơ tơdah gơmơi ƀu ngă tui ôh tơlơi pơhiăp Ih, gơmơi či phat kơđi gơmơi pô, hlah anŭn dơ̆ng gơmơi ƀu mă tŭ tơlơi hơdip, samơ̆ gơmơi nao amăng anih čŏk hia kĕ tơgơi. Ơ Ama, Ih pơgang kơ gơmơi abih bang tơlơi anai. Djru kơ gơmơi, čang kơ rĭm čô gơmơi đaŏ, čang kơ mă tŭ tơlơi hơdip mơyang Ih, ơ Ama ơi. Mơguah anai kâo rơkâo iâu laĭ Ih khua djru mơ̆n jing kơ Ama ah. Lu bruă kâo pơjing ƀơi anăp anai, Ama, Ama tăng kơ sang brơi gơmơi hmâo ăt hmâo mơ̆n tơlơi pơmĭn. Yua kơ ană plơi pla gơmơi dŏ, laih anŭn hlăk pŏk jơlan, ơ Ama ah, laih anŭn ăt djơ̆ mơ̆n, laih anŭn tơnah amăng sang jơnum plơi Breng gơmơi anai. Ơ Ama, dŏ dôm hrơi dôm blan dơ̆ng, laih anŭn jing kơ kơnuk kơna ñu či ngă, samơ̆ Ih djru mơ̆n ƀing ayŏng adơi sang Ơi Adai mơ̆n, čang kơ tui hmâo plơi mĕt mĕt, laih anŭn či pŏk glaĭ lan hiam klă, laih anŭn rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, sa Ih djru mơ̆n, laih anŭn hrơi hăng mông, laih anŭn bơyan, laih anŭn hrơi hiam mơak. Ơ Khua Yang, Ih pô pha brơi, ơ Ama ah. Mơ̆ng mơguah anai, ơ Ama ah, mơ̆ng anai kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih mơ̆n djru mơ̆n jing kơ kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi. Ơ Khua Yang, tơ̆ng mơ̆ng laih trung ương, laih anŭn rĭm boh tỉnh, laih rĭm boh huyện, rĭm boh xã, ƀing chủ tịch mặt trận, bí thư, čang kơ hmâo tơlơi mơyang Ih pha brơi kơ ñu thâo hluh, ƀuh đah Ih jing Ană Ơi Adai hmâo trŭn rai, djai kơyâo bơrkal laih anŭn hơdip glaĭ, hmâo đĭ glaĭ dêh. Laih anŭn Ih či rai dơ̆ng, čang abih bang kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi thâo hluh, laih anŭn ƀuh đah, čang kơ ñu thâo đaŏ mơ̆n, ơ Khua Yang ơi. Laih anŭn mông anai, kâo bơni hơơč Ih, abih bang kơ gơmơi, laih anŭn rơkâo iâu đĭ kơ Ih. Mông anai hlâo kâo pơčeh abih bang hơget kơ tơlơi kâo rơkâo iâu đĭ kơ Ih. Tơdah ka tŭm djŏp ôh, tơdah rơbeh hloh kơnang Ih pô pap brơi. Kâo bơni hơơč Ih mông anai, kâo rĭm čô gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua pơgop iâu laĭ hăng anăn Ih pô pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai jing mông ƀing ta kiăng kơ hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta prăp pre pran jua ƀing ta kiăng hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ƀơi mơguah anai hơget ding kơna Ơi Adai ñu hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ, ƀing ta pơpŭ kơ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai mă klĭ an. Kơkuh kơ abih bang. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pŏk hrŏm hơbĭt kâo amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Êphêsô, Êphêsô, črăn 6, jơlan 10 truh 20. Kâo đŏk ƀing ta amăng jơlan 14 truh 17 tui anai. Tui anŭn, dŏ kơjăp bĕ, hrăng bĕ hơdrăng kơiăng hăng tơlơi sĭt. Buh bĕ ao pơsai jing tơlơi tơpă. Yua tơlơi hur har ră ruai tơlơi phrâo hiam rơnŭk rơnua kar hăng čŭt khŏ. Hăng abih khul tơlơi anai, mă bĕ khiăl jing tơlơi đaŏ. Hăng gơnam anŭn ƀing gih dưi pơdjai abih bang mrăm apui yang sat. Buh bĕ tơlơi pơklaih jing mŭk pơsai. Laih anŭn ñă đao gưm Yang Bơngăt Hiam jing boh pơhiăp Ơi Adai. Mông anai rơkâo kơ sang Ơi Adai pĭt ta mĭt kâo. Gơmơi bơni Ih lu lin mă Ơi Adai, Ih hmâo dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng mŭt truh mông anai. Mông anai dơ̆ng Ama, ană bă Ih, wơ̆t kâo pô, kiăng nao pơ anăp Ih, hmư̆ asăp Ih tă tăn rĭm čô gơmơi. Rơkâo Ih yua bĕ boh hiăp kâo hmâo đŏk anŭn, čang rơp pơdưh pran jua kâo pô hăng abih bang ană bă Ih, kiăng thâo krăn tơlơi sĭt Ih, kiăng ngă tui tơlơi sĭt Ih Ama. Rơkâo Ih Ama, djru kơ rĭm čô gơmơi, pơđing tơngia, dŏ dơ̆ng, dŏ ber, hmư̆ asăp Ih. Kâo pơyơr mông anai kơ Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai dŏ ber. Amăng blan 9, 7 tal 4 ƀing ta hmâo hrăm laih. Ăt hơyang hmâo đŏk mơ̆n mă mơ̆ng jơlan 10 truh kơ jơlan 20. Anŭn yơh ƀing ta yaih rơbat ta hrăm hơbĭt amăng jơlan 14 truh 15. Tui anŭn. Ră anai dơ̆ng ƀing ta tŏ tui dơ̆ng. Amăng tơlơi 7 tal 4 anŭn ƀing ta hrăm, ƀing ta pơhrôp amăng drơi jăn ƀing ta ñu ka ƀu tŭm nŭm ôh. Hrup ƀing tơhan. Tơdah hmâo klâo tŏ tui anŭn đôč, klâo ƀing ta mă buh mă yua tui anŭn đôč, ñu ka ƀu tŭm nŭm amăng sa čô tơhan ôh. Wơ̆t rĭm čô ƀing ta arkai mơ̆n. Ƀing ta tơlơi ta hmâo hơdrăng ƀing ta kơiăng amăng drơi jăn ƀing ta. Ta hmâo ao ta buh, ta hmâo khŏ ta čŭt. Ñu tŭm ka amăng drơi jăn ƀing ta. Ñu ka mơ̆n, ăt tơhan arkai mơ̆n. Ñu dŏ hmâo tŏ tui hơget dơ̆ng. Tui anŭn yơh mông anai ƀing ta nao hrăm tŏ tui dơ̆ng. Tui anŭn. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tŏ tui sa čô tơhan buh mă tơlơi hơget. Tui anŭn. Anŭn ƀing ta hrăm tŏ tui čang tŭm nŭm amăng drơi jăn tơhan. Ñu ta buh mă, mă yua. Tui anŭn. Amăng rĭm čô ƀing ta arkai mơ̆n. Ƀing ta rai pơ anai khŏ lăng ƀing ta lĕ. Ƀing ta hmâo ao, hmâo tơlơi sôm, tơlơi hmâo khŏ ƀing ta. Ta hmâo sosel ƀing ta buh. Sôm ƀing tơhan hiư̆m pă ñu buh tui anŭn. Kơđŏk ƀing ta amăng črăn phŭn ƀing ta kơđŏk glaĭ tui anai. Črăn 11. Brơi ƀing gih buh mă bĕ abih bang gơnam pơblah Ơi Adai brơi. Kiăng kơ ƀing gih dưi dŏ kơjăp pơkơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi plư pleč yang sat. Ăt anai jing jơlan phŭn ƀing ta mơguah anai. Hrup 7 tal 4 amăng blan 9 arkai mơ̆n. Amăng anai ñu laĭ brơi thâo kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta hơget, buh mă gơnam pơblah Ơi Adai brơi. Yua đưm đih ta hrăm ñu ka ƀu tŭm nŭm ôh gơnam pơblah ƀing ta buh. Ta ñu hrăm mă klâo mơta đôč. Tui anŭn yơh, ta hrăm amăng anai ñu čih kơ rĭm čô ƀing ta hơget. Hơdrăng anai, kơiăng anai, hơdrăng kơiăng anai, tơlơi ao pơsai anai, amăng tơlơi, amăng anai dơ̆ng. Ră ruai tơlơi phrâo hiam tơlơi rơnŭk rơnua, anŭn či khŏ. Klâo mơta anŭn či khŏ. Ră anai ƀing ta či tŏ tui dơ̆ng. Jing tơlơi mrô 4, đưm dih mrô 3 laih. Anai mrô 4 ƀing ta đŏk amăng jơlan 16 tui anai. Kơđŏk ƀing ta anai. Hăng abih khul tơlơi anai, mă bĕ khiêl jing tơlơi đaŏ. Anai yơh tơlơi mrô tal 4. Anai yơh ƀing ta khŏm tơlơi mă hơget ñu laĭ mơ̆ng anai. Rơđah đong ñu laĭ. Hăng abih khul tơlơi anai, mă bĕ khiêl jing tơlơi đaŏ. Ñu laĭ mă bĕ khiêl jing tơlơi đaŏ. Tui anŭn. Anai yơh ƀing ta nao hrăm nao yaih ƀơi anai. Ƀing ta kiăng thâo hluh mơ̆ng anai. Yua kơ tơhan lĕ ñu khŏm hmâo khiêl amăng ñu. Ñu ñă. Khiêl hiư̆m pă? Ñu lu tơlơi djuai khiêl. Ană khiêl lĕ ñu wil, ană khiêl ñu pơlă, tui anŭn. Lu arăng tơlơi ngă tơlơi rup khiêl, lu tơlơi khiêl. Ră anai ƀing ta ƀuh amăng tơlơi hơdip ră anai ƀing ta ƀu ƀuh ôh. Ta ƀu ƀuh tơlơi anŭn. Năng ai tha ñu ƀuh khiêl, kâo ƀu ƀuh ôh. Samơ̆ kâo sem ƀơi kơ phim, kâo ƀuh. Kâo ĕp ƀơi tơlơi hră Ơi Adai pơhiăp ñu čih nao tơhan Rôm đưm, ăt kâo ƀuh khiêl hiư̆m pă. Hrup kâo hmâo pơčrang laih amăng tơlơi rup anŭn, khiêl anŭn. Tui anŭn ñu hmâo hiư̆m pă, ñu pơlă, ñu brŭng, ñu prŏng, ñu glông. Tui anŭn, khiêl laih anŭn. Amăng anai yơh tơlơi khiêl dơ̆ng tơlơi ƀing tơhan Rôm đưm arăng tơlơi blah kơ ayăt đưm. Khiêl ñu ngă lĕ amăng tơlơi kơyâo ñu ngă. Anŭn sa, dua yơh ñu ngă hăng tơlơi klĭ, ƀôdah tơlĭ, ƀôdah klĭ, tui anŭn. Anŭn yơh ñu mă klĭ ñu tơlơi dăp dăp ƀơi anŭn ñu ngă tơlơi pơlă ƀôdah ahuer tơ anŭn. Ƀôdah kơyâo ñu ngă ƀơi anŭn. Yua hơget tơlơi khel ñu tơlơi ngă tui anŭn lĕ? Ƀing ta kơsem. Tơl ñu ngă tơlơi kơyâo hăng klĭ ƀơi anŭn. Ta đŏk amăng jơlan tơlơi 16 anai, ñu čih nao tŏ tui tơlơi hơget? Ƀing ta ƀuh. Ƀing ta đŏk ñu tŏ tui tơlơi hơget mơ̆n, yua hơget arăng ngă klĭ hĭ tơlơi kơyâo ƀơi anŭn. Tui anŭn. Čih tui anai, ƀing ta đŏk jơlan 16. Hăng abih khul tơlơi anai, mă bĕ khel jing tơlơi đaŏ. Hăng gơnam anŭn ƀing gih dưi pơdjai abih bang mrŏm apui yang sat. Anai yơh tơlơi ñu čih nao mrŏm apui yang sat. Ƀing tơhan đưm lĕ ñu mă khel ñu ñă amăng tơngan ñu. Ñu ngă hơget ƀơi anŭn? Ơng klai kơ lu djuai khel. Samơ̆ tơlơi anŏ yua tơlơi kơñăm ñu kar kaĭ đôč. Tơlơi kơñăm mrô sa ngă hơget amăng anŭn? Ñu bơ̆ng. Gơmơi lĕ ñu đaŏ. Dah arăng mơnah ƀrơm hră, ƀrơm hră ñu đaŏ. Tui anŭn. Anŭn yơh ñu mă khel anŭn ñu pơgang glaĭ hĭ ƀrơm hră anŭn. Anŭn ñu đaŏ. Ñu bơ̆ng. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ nao pơ ñu dơ̆ng tah. Tui anŭn yơh mrŏm anŭn ƀu djơ̆ dơ̆ng tui anŭn ƀu djơ̆ nao kơ pô ñu ôh. Ñu lăng drơi jăn ñu ôh. Sa čô tơhan anŭn. Ñu ngă hơget dơ̆ng? Mrŏm anŭn lĕ, kâo laĭ ơng klai ñu hăng tơlĭ, ƀôdah klĭ, ƀôdah tơlĭ, phara phara anŏ anih, yua boh hiăp. Anŭn yơh ñu mơnah djơ̆ ƀơi khel ñu. Pơ anŭn lĕ, mrŏm anŭn lĕ, đơđa arăng ngă hăng apui. Đa hăng apui. Ñu ngă hăng apui mơ̆n anŭn, arăng mơnah, anai ñu ngă kăm mơ̆ng anŭn. Ñu ngă ia abih mơ̆ng anŭn. Dah djơ̆ arăng kreh đôč, djơ̆ ƀơi arăng đôč, kăm ñu mŭt tañ djai. Tui anŭn. Tui anŭn yơh, ơi Pôl thâo soh sel amăng tơlơi arăng blah amăng ayăt anai adih sa čô tơhan tơlơi anŭn. Ñu čih nao ƀing đaŏ rơkĕ, ñu čang pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn yơh tơlơi khel dưi pơdjai hĭ mrŏm apui tơlơi tơhan blah kơ tơlơi tơdruă ñu anŭn. Ăt kăm ñu pơdjai mơ̆n ƀơ̆ng anŭn mơ̆n. Nă, ƀuh ñu tơlơi klĭ arăng mŭt anŭn lĕ, čăp ƀơi anŭn lĕ, ñu thăm mơtam yơh. Anŭn tơlơi sa čô tơhan amăng tơngan ñu anai, sa gah tơngan ñu ñă khel. Sa gah tơngan ñu dơ̆ng kơnh ñă đao gưm, ƀing ta či hrăm tơdơi. Anai ƀing ta nao tơlơi khel tui anŭn. Kâo laĭ laih ñu bơ̆ng, ñu đaŏ, tơlơi kiăng huai djơ̆ nao pơ ñu ôh. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tui anŭn ôh khel. Ñu hĭ tơlơi gơ̆p mă. Pơthăm hĭ tơlơi apui, tơlơi ƀrơm hră, tơlơi abih, ia abih ƀôdah kăm ñu mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Ƀơ, ƀing ta ƀuh tui anŭn. Khel dơ̆ng hiư̆m pă dơ̆ng. Amăng anŭn dơ̆ng tơlơi ñu ñă khel lĕ ñu lu tơpul sa čô tơhan. Dah ñu ƀuh arăng tơlơi ayăt ñu, ñu pơƀut glaĭ sa pul ñu ngă khel anŭn pơgang ñu wir dar. Tui anŭn. Ƀing ta ƀuh. Hlơi ñă gah anăp anai, hlơi ñă gah rŏng anai, gah iao, gah hnuă anai, tơlơi gah ngŏ anai, ñu pơdŏp abih amăng tơpul ñu, hrup kơ ƀing ta ƀuh sa boh ƀơlong. Tui anŭn. Arăng mơnah nao ñu lĕ, ƀu djơ̆ ôh, ƀu hmâo phô. Khel lĕ anŭn. Anŭn ñu hmâo amăng anai hiư̆m pă, ñu pơtŭm, ñu pơƀut glaĭ dơ̆ng. Khel tui anŭn. Anŭn sa tơlơi čô tơhan ñă khel, kiăng wai lăng pô ñu. Hăng tơlơi abih bang tơpul ñu, tơhan ñu, amăng anŭn. Khel anŭn. Anŭn ta nao kơsem ĕp amăng tơhan. Kơ rĭm čô ƀing ta dơ̆ng hiư̆m pă. Khel kơ ƀing đaŏ ƀing ta jing hơget? Ƀing ta đŏk amăng anai rơđah đong biă mă yơh. Ñu laĭ hơget? Kơ đŏk glaĭ ƀing ta kiăng thâo ƀuh đen tui anai. Jơlan 16. Khel jing tơlơi đaŏ. Čih anŭn, mă bĕ khel jing tơlơi đaŏ. Amăng anai čih tơlơi đaŏ. Ƀing đaŏ ƀing ta, ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, Lu mơneč yang sat, đă anai ñu čih, mrăm apui yang sat. Ta ƀuh mơ̆n yang sat mơ̆n ah. Hrup ƀing ta ƀuh tơlơi amăng phim arăng pơblah, arăng mă hră, tơlơi mrăm apui ñu mrah. Sar, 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 čăp pơ anai, čăp pơ adih. Yơh, tui anŭn. Ră anai ta ƀuh bĕ. Mrăm apui yang sat. Yang sat arăng kĕ mơ̆n. Ñu mơnah amăng rĭm čô ƀing ta. Mrăm apui. Amăng anai čih rơđah rơđông boh hiăp Adai čih. Ñu laĭ hiư̆m pă? Ñu tơlơi tơña ñu laĭ. Hăng gơnam anŭn jing ƀing gih dưi pơdjai abih bang mrăm apui yang sat. Mrăm apui yang sat ƀơi anai čih. Anŭn yơh, ñu mơnah rĭm čô ƀing ta. Ñu plư rĭm čô ƀing ta. Mơneč yang sat. Ƀing ta yua hơget? Ta bơ̆ng hơget? Hăng hơget? Anŭn jing tơlơi đaŏ ƀing ta ñă. Tơlơi đaŏ. Ta kâo laĭ tui anai. Ƀing ta đaŏ. Đaŏ ƀu djơ̆ ôh ta đaŏ kơ sa čô mơnuih dưi mơ̆n. Ơi Adai ta kiăng đaŏ sa čô mơnuih pơkŏn mơ̆n. Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi rơngiao kơ ñu. Ƀu hmâo yang pơkŏn ôh. Ta đaŏ hlơi? Đaŏ Ơi Adai. Đaŏ Yêhôwa Ơi Adai ƀing ta. Anŭn ƀing ta đaŏ ƀơi ñu anŭn. Anŭn ta đaŏ. Tơl mă boh hiăp Ơi Adai čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 18. Jơlan 30. Sê, dah ƀing ta đŏk đă. Tui anai. Ñu jing khiêl brơi kơ hlơi pô dŏ kơđap amăng ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi đaŏ ƀing ta anai. Ta đaŏ kơ hlơi, ñu yom biă mă. Ta đaŏ Ơi Adai, Yêhôwa ƀing ta. Anŭn. Anŭn ñu tơlơi, ñu jing khiêl. Ñu laĭ, kơ hlơi pô dŏ đăp amăng ñu. Tui anŭn. Sa čô tơhan, ñu ñă khiêl. Tơdah tơ̆ng nao sung nao tơlơi amăng tơdron blah. Ñu ƀu ñă khiêl, pơklaih khiêl ñu anŭn. Nao drơi jăn ñu. Hiư̆m pă? Arăng nah djơ̆ yơh. Ayăt nah djơ̆ mơtam. Ƀing ta tơdah yang sat, nah ƀing ta hăng mrăm apui. Hiư̆m pă? Ƀing ta hmâo khiêl. Ƀing ta dŏ amăng Ơi Adai ƀing ta. Ơi Adai ƀing ta pơgang abih bang rĭm čô ƀing ta. Anŭn tơlơi đaŏ ƀing ta ƀơi Ơi Adai ƀing ta. Tui anŭn. Hmâo mơ̆ng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ƀu yua tơlơi đaŏ. Ƀu mă tơlơi đaŏ jing khiêl ƀing ta. Hmâo mơ̆n. Anŭn yơh ƀing ta kơsem glaĭ rĭm čô ƀing ta. Hrup kâo laĭ glaĭ sa čô tơhan khiêl ñu ƀă. Ñu đaŏ, ñu bơ̆ng. Ăt kĕ mơ̆n. Tơdah arăng plư ƀing ta, ta mă tơlơi đaŏ ƀing ta, khiêl ƀing ta, khiêl tơlơi đaŏ ƀing ta. Ƀing ta bơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi bơ̆ng tui anŭn, kiăng ten hlen. Tăng ñen. Hiư̆m pă? Tơdah sa čô nao plư kơ rĭm čô ƀing ta tui anai. Tơdah ñu laĭ, ơ, ƀing ta nao klĕ nah. Sa čô plư. Plư ƀing ta. Hă? Tơdah dơ̆m kra, ơ, ƀing ta dŏ hlâo nah. Jing kơ anai hlâo. Sa čô plư ƀing ta. Anŭn yang sat yua mơneč. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Kâo laĭ pơhmu dŭm anŭn đôč, lu tơlơi pơkŏn yang sat plư. Ƀing ta tơlơi, ta hmâo laih khiêl tơlơi đaŏ, ƀing ta yua hiư̆m? Ơ, ƀing ta mă khiêl ƀing ta bĕ. Ƀing ta laĭ hiư̆m pă? Kâo jing sa čô pô đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo ƀu ngă dơ̆ng tah tơlơi anŭn. Bơ, ƀing ta mă tơlơi đaŏ ƀing ta anŭn. Khiêl ƀing ta anŭn. Laĭ pơthâo glaĭ, bơ̆ng glaĭ hăng pô lĕ kiăng ƀing ta lĕ amăng tơlơi soh yang sat plư pleč ƀing ta. Ta mă yua anŭn. Hmâo mơ̆n, tơdah arăng plư ƀing ta. Ôh, hrơi anai ƀing ta ngă bĕ tơlơi anŭn. Kơ kơnh ƀing ta wơ̆t glaĭ adai. Hmâo mơ̆n. Ta pioh, pioh gơ̆n, hmâo mơ̆n. Mơ̆ng pă mă yang sat mơnah mơneč ñu, mrŏm ñu amăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta tañ mă, hơbĕč hơbŏng ƀing ta mă, khiêl tơlơi đaŏ ƀing ta. ta bơ̆ng glaĭ. Ta anăm sui ôh. Ta anăm pơmĭn ôh. Ƀing ta hmâo khel tơlơi đaŏ laih. Ƀing ta khŏm yua. Tui anŭn. Anŭn yơh amăng tơlơi mơnuih ƀing đaŏ, ană bă Ơi Adai, nanao tơlơi đaŏ. Rơngot biă mă amăng sang Ơi Adai, amăng kwar Gia Lai ƀing ta. Đơđa hmâo mơ̆n. Hmâo bruă hơget tĕk tŏk. Hmâo kơđi kơđơm. Ñu hiư̆m pă. Ô, mông anai ta pioh tơlơi Ơi Adai ƀing ta gah rơngiao, gah klon. Ñu grŭt, ñu ngă tơdruă gơ̆p ñu. Hmâo mơ̆n. Tơdah hmâo rơngot biă mă. Amăng ngă abih bang bruă hơget amăng tơlơi rĭm hrơi ƀing ta. Ta ngă anŭn lĕ hăng tơlơi đaŏ ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ƀing ta ta mă yua. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ dơ̆ng dŏ anŭn yơh kâo laĭ hăng tơlơi hăng pô ƀing ta. Samơ̆ amăng anai dơ̆ng. Hrup hăng tơlơi bơ̆ng. Anŭn lĕ pô ƀing ta mă yua tơlơi anŭn. Anai hiư̆m pă dơ̆ng. Ñu kiăng ƀing ta pơdjai hĭ mơnơ̆ng apui yang sat anŭn. Ha. Tơdah arăng plư ƀing ta pơdjai, arăng ƀuh ƀing ta ngă, ngă tơ anŭn. Arăng laĭ, ô, pô anai đaŏ sĭt. Tơlơi đaŏ, đaŏ, đaŏ sĭt, đaŏ kơnang sĭt Ơi Adai. Arăng ƀuh nao plư ƀing ta. Mơ̆. Anŭn yơh ƀing ta khŏm mơ̆n, wơ̆t tơlơi plư, ƀing ta mă, tơlơi plư, ta mă, ñu plư ƀing ta, ta mă, mă, khel tơlơi đaŏ, hiư̆m pă. Anŭn ta pơthăm hĭ tơlơi arăng, tơlơi plư plĕč anŭn. Amăng anai dơ̆ng ñu laĭ, ta tơlơi khel ƀing ta thâo pơgop mơ̆n. Sang Ơi Adai ƀing ta, lu lin mơnuih rơbâo rơbâo. Ta hiư̆m pă? Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Pơgop tơdruă rĭm čô ƀing ta. Hrup tơlơi ƀing ta iâu laĭ pô anai, iâu laĭ pơ adih kơnang kơ Ơi Adai. Kiăng dŏ hrŏm abih bang rĭm čô ƀing ta. Ƀuh. Ƀing ta ƀuh hơdip tơlơi hơjăn păn. Samơ̆ rĭm čô ƀing ta khŏm ñă khel. Anŭn mơ̆. Tơdah sa čô ƀing ta ƀu ñă tơlơi đaŏ lĕ, ƀing ta mŭt amăng tơpul lĕ ñu hmâo lĕ kơ bluh mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Amăng hră arăng či mŭt amăng bluh anŭn tơma yơh. Anŭn yơh ƀing ta rĭm pô blung hloh hloh ñă kơjăp khel. Mă bĕ khel mă ñă rĭm hrơi mă. Tơlơi đaŏ ƀing ta tơ anŭn. Anŭn yơh ta tơlơi ƀu djơ̆ kơnơ̆ng tơlơi wai lăng pô ƀing ta hăng tơlơi djru kơ abih bang amăng tơpul. Dưi dŏ kơjăp amăng anai, ñu čih dŏ kơjăp, dŏ kơjăp. Anai tơlơi jing tơlơi mrô pă amăng tơlơi ƀing ta hrăm buh mă gơnam pơblah Ơi Adai brơi anai. Ƀing ta tŏ tui dơ̆ng. Mrô rơma. Ƀing ta đŏk amăng jơlan 17. Čih tui anai. Buh bĕ tơlơi pơklaih jing mŏk pơsơi. Anai jing tơlơi rơma. Ñu laĭ buh bĕ tơlơi pơklaih jing mŏk pơsơi. Ta kơsem tơlơi mŏk pơsơi kơ ƀing tơhan. Ăt kơ hmâo yua mơ̆n anŭn mơ̆n. Ăt pơčrang mơ̆n. Ƀing ta ƀuh hiư̆m. Ñu gom ƀơi tơlơi akŏ ñu anai. Ñu gom mơ̆n anai. Yua hơget? Ayăt thâo biă mă yơh. Kâo hmâo laĭ laih, hơjuh tal pă amăng blan duarơpăn. Dua anŏk tơlơi ayăt kơñăm. Sa lĕ akŏ ƀing ta, dua lĕ hơtai boh ƀing ta. Anai ñu kơñăm ƀơi akŏ ƀing ta, ñu mơnah. Anŭn ƀing ta khŏm ngă hơget? Tơhan kơ hmâo mŏk. Anŭn yơh tơlơi Rôm đưm ñu buh mŏk ƀơi tơlơi akŏ ñu anai. Kiăng hiư̆m pă? Ñu wai lăng hĭ tơlơi akŏ ñu. Ră anai ƀing ta kơsem rơkơi mơ̆n. Ƀing ta đĭ tơlơi xe Honda. Ta đĭ rĭm hrơi rĭm čô ƀing ta. Hlơi ƀuh mơ̆ng lŏm tơlơi buh ôh mŏk. Buh soh yơh. Amăng anŭn tơlơi tui hăng mơnuih tơlơi place anŭn kiăng ƀing ta buh. Hơget? Huĭ ƀing ta tơlơi rơbuh lĕ. Ñu bơ̆t djơ̆ glô akŏ ƀing ta anai. Ñu răm mơtam yơh. Tơdah djơ̆ glô akŏ ƀing ta anai, ñu hiư̆m pă? Tơlơi mĭn ƀing ta ƀu hiam. Ăt djơ̆ tơ anŭn mơ̆n djai mơ̆n. Anŭn yơh ñu pơđar kơ rĭm čô ƀing ta, plơi anŭn. Brơi ƀing ta buh mă mŏk anŭn. Ƀing tơhan ñu buh mŏk anŭn amăng ñu. Ăt rơkơi mơ̆n. Tơdah arăng pơnah kơnơ̆ng djơ̆ ƀơi akŏ ñu đôč. Ră anai pơnah ră anai djai mơtam yơh, ƀu dưi sui ôh. Tui anŭn yơh, ñu khŏm hmâo mŏk anŭn pơgang. Tui anŭn. Anŭn tơlơi tơhan mă yua tơlơi ñu anŭn. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tui anŭn yơh. Ƀing ta ƀuh arăng mă bruă sang. Mă bruă sang ñu pă, ƀu mŏk mơ̆n. Tui anŭn. Ñu huĭ hơget? Hlak mă bruă amăng đĭ tơlơi ñan bê anŭn huĭ dah. Huĭ boh pơtâo lĕ trŭn ƀơi akŏ, huĭ hơget lĕ trŭn. Anŭn yơh tơlơi mŏk anŭn mơ̆n ƀơ̆ng ñu. Wơ̆t arăng mă bruă sang, yua mŏk mơ̆n. Tui anŭn. Anŭn ƀing ta ƀuh nao mŏk djơ̆ ñu anŭn. Tui anŭn. Anai dơ̆ng amăng tơlơi đaŏ ƀing ta anai. Hơget? Mŏk pơsơi anŭn. Ñu čih anai pơsơi. Ƀu djơ̆ ñu lĕ ñu mŏk ta tăk su. Ha, mŏk pơsơi. Anŭn yơh tơdah mrăm hră djơ̆ ƀơi ñu lĕ ñu pơsơi. Mrăm lĕ ƀu dưi mŭt ôh amăng anŭn. Ƀơ, mŏk pơsơi. Ñu čih rơđah đong. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta mŏk pơsơi kơ tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing đaŏ ƀing ta. Jing hơget? Amăng anai ñu čih brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta ñu laĭ hơget? Tơlơi pơklaih. Tơlơi pơklaih. Hlơi amăng rĭm čô ƀing ta akŏ glô tơlơi pơmĭn ƀing ta. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai dŏ pơmĭn tui anai. Ơ, kâo anai. Ơ, tơdah sa čô tơña rĭm čô ƀing ta tui anai. Ñu laĭ: Ơ, ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih kah? Tơdah sa čô tơña ƀing ta, ƀing ta laĭ hiư̆m? Hmâo mơ̆n, amăng rĭm čô ƀing ta laĭ: Ơ, kâo ƀu thâo krăn ôh. Hmâo mơ̆n. Ơ, rĭm čô ƀing ta laĭ: Ơ, năng ai kâo ƀu hơñŏ ôh. Hmâo mơ̆n. Ƀôdah rĭm čô ƀing ta laĭ: Ơ, hmâo. Gah pă ƀing ta. Anŭn tơlơi pơmĭn akŏ glô ƀing ta anai. Yang sat mơnah kơñăm amăng akŏ glô tơlơi pơmĭn ƀing ta. Lu mơnuih tơlơi jak pơđing amăng tơlơi đaŏ. Pơđing amăng tơlơi đaŏ ñu. Yua hơget lĕ? Amăng tơlơi hơdip ñu hơdip. Yua ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi tơdu soh sel đôč. Kâo jak laĭ nanao. Hmâo tơlơi tơdu soh sel đôč. Hră Ơi Adai laĭ abih bang mơnuih soh glaĭ. Anŭn yơh, ană mơnuih ƀing ta ƀu hiam mơ̆n. Samơ̆ amăng drah Khua Yang Yêsu đôč. Ñu pap brơi abih bang tơlơi anŭn. Anŭn ƀing ta đaŏ, ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih. Ƀing ta khŏm đaŏ boh pơhiăp anŭn. Kơđŏk ƀing ta amăng hră Êphêsô. Ñu čih kơ rĭm čô ƀing ta črăn 2 jơlan 8 truh jơlan 9. Tui anai. Yua mơ̆ng tơlơi pap yơh, ƀing gih klaih laih hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi pơklaih anŭn ƀu tơbiă rai mơ̆ng ƀing gih pô ôh, samơ̆ jing tơlơi Ơi Adai pha brơi. Hiư̆m biă? Ƀing ta đŏk ƀơi anai. Ta ƀuh ƀơi anai. Ñu laĭ mơ̆ng tơlơi pap đôč. Ƀing ta dưi klaih laih. Hră Ơi Adai čih tui anŭn. Hmâo mơ̆n, rĭm čô ƀing ta đŏk ñu laĭ. Ta hmâo tơlơi, či hmâo tơlơi pơklaih. Hmâo mơ̆n. Amăng anai ñu laĭ. Kơđŏk ƀing ta đen anai ñu. Yua mơ̆ng tơlơi pap yơh. Ƀing gih klaih laih. Klaih laih. Hlơi đaŏ hmâo tơlơi pơklaih laih. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ ñu čih či ôh. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Yua tơlơi pap Ơi Adai yơh. Ƀing ta đaŏ. Ta hmâo tơlơi pơklaih laih. Rĭm čô ƀing ta. Anŭn ƀing ta tơlơi, tơdah tơlơi hơdip ƀing ta đưm, ngă tơlơi soh sat đa djăm ta, ta kơ̆ng đaŏ Ơi Adai, ta pơplih abih, jing mơnuih phrâo amăng Krist laih, hră Ơi Adai čih. Djơ̆ tơdah. Hmâo tơlơi pơklaih laih. Amăng Krist jing mơnuih phrâo laih, rĭm čô ƀing ta. Hmâo mơ̆n, ta dŏ pơđing laih, tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Yang sat dŏ mơnah amăng rĭm čô ƀing ta. Kâo tơlơi hmư̆ tơlơi ngă gơ̆ng jơlan. Amăng tơlơi phung sang Adai pơkŏn ƀu djơ̆ ƀing ta. Dua tơpul đah kơmơi ñu hrăm boh hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh sa čô đah kơmơi tơña amăng rĭm čô tơpul đah kơmơi anŭn amăng anŭn. Ñu tơña, ƀing ta phŭn mơyŭn biă mă yơh. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai ta hmâo tơlơi pơklaih. Samơ̆ rĭm čô amăng ƀing ta, hlơi mĭn čô ñu ka hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ñu ña rĭm pô, tơña, tơña, kiăng laĭ glaĭ. Samơ̆ amăng anŭn hmâo sa čô. Ñu laĭ tui anai. Ñu laĭ kâo hmư̆ arăng pơtô boh hiăp Ơi Adai. Ngă bruă anai, ngă bruă adih, ngă bruă anŭn. Lu lin tơlơi bruă ngă. Kâo ngă ƀu tŭm ôh. Tui anai, kâo ƀu hơñŏ ôh. Ñu laĭ, kâo ƀu hơñŏ ôh. Pô anai hiăp ƀu hơñŏ hiư̆m pă. Kâo ƀu hơñŏ hrup kơ ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tui anŭn anai. Năng ai hmâo ƀing ƀu hơñŏ ôh. Tui anŭn. Năng ai ƀu hmâo ôh. Tui anŭn. Ñu hiăp tui anŭn. Ƀing ta đŏk glaĭ amăng hră Êphêsô črăn 2 črăn 9. Hiư̆m pă ñu čih. Ñu laĭ tui anai. Ñu čih rơđah đŏng. Črăn 8 kơ đŏk. Tơlơi pơklaih anŭn ƀu tơbiă rai mơ̆ng ƀing gih pô, samơ̆ jing tơlơi Ơi Adai pha brơi. Ƀu djơ̆ yua kơ bruă ƀing gih ngă ôh, kiăng kơ ƀu hmâo Ƀu djơ̆ yua kơ bruă ƀing gih ngă ôh, kiăng kơ ƀu hmâo hlơi dưi pơư kơ ñu pô ôh. Amăng anai čih. Anŭn yơh ñu laĭ, ƀing ta pơklaih Ơi Adai pap ƀing ta đôč. Tŭ tơlơi đaŏ ƀing ta, đaŏ kơ ñu, đaŏ kơ Yang Yêsu Krist, đaŏ Ơi Adai ƀing ta. Anŭn ta hmâo tơlơi pơklaih, Ơi Adai pha brơi rĭm čô ƀing ta, kơnơ̆ng ƀing ta mă. Tơdah sa čô pô pơkŏn laĭ brơi ƀing ta gơnam, brơi mơ̆n. Pioh laĭ ƀơi anŭn, ƀôdah brơi. Ƀing ta ƀu mă anŭn, hmâo mơ̆n, ƀing ta hmâo gơnam mơ̆n. Ƀing ta ƀu hmâo. Anŭn Ơi Adai brơi ƀing ta, ta mă hăng tơlơi đaŏ ƀing ta, tơlơi ƀing ta đaŏ ñu. Tui anŭn, ƀing ta hmâo. Anai tơlơi pơklaih. Ƀing rĭm čô ƀing ta hmâo laih. Anăm ƀuh brơi ôh yang sat. Ñu ngă ƀing ta pơđing amăng boh hiăp Ơi Adai. Ô, ih ƀu hơñŏ ôh ih. Ô, ih soh lu lin. Ô, ih ngă tơlơi anai dih. Ô, tơlơi hơdip ih soh đŭm anai dih. Ta ñă nanao tơlơi ñu anŭn. Ngă ƀing ta. Ô, pơmĭn nanao. Ô, tơlơi đaŏ ƀing ta. Hmâo ih ƀơh, hmâo tơlơi pơklaih ƀơh. Ta khŏm mơklă rơđah đŏng, amăng akŏ glô ƀing ta anai. Ƀing ta hơdip rĭm hrơi. Wơ̆t mơnuih tơdu ƀing ta anai. Ƀing ta nao nanao tơlơi đaŏ ƀing ta, tơlơi ta đaŏ anŭn lĕ. Ta hmâo tơlơi pơklaih laih. Ƀing ta lŏm gah Ơi Adai laih. Hrup sa tơlơi Ơi Adai tơlơi Khua Yang Yêsu ƀing ta trŭn, ƀing ta lŏm ƀing ñu, ƀing ñu ba ƀing ta nao pơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Ƀing amăng akŏ glô ƀing ta tui anŭn. Wơ̆t tơlơi mač kač lu lin. Wơ̆t tơlơi hơget truh amăng sang anŏ. Ƀing ta dŏ đaŏ hrup tui anŭn đôč. Anai yơh tơlơi kâo rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta. Amăng akŏ glô ƀing ta, hmâo tơlơi ñu anŭn. Hmâo tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Sa rơdêh tơlơi anŭn ƀing ta mă tŭm num. Ƀôh, tơlơi anŭn ƀing ta ñă amăng akŏ ƀing ta. Tơlơi anŭn. Anai ƀing ta nao mrô 6. Tŏ tui dơ̆ng. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tui anai. Kâo đŏk ƀing ta 17 B tui anai. Laih anŭn, ñă đao gưm Yang Bơngăt Hiam, jing boh hiăp Ơi Adai. Anai jing mrô 6. Ñu hơget? Ñă đao gưm Yang Bơngăt Hiam, jing boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta kiăng thâo hluh đao gưm. Ƀing ta kơsem ƀing tơhan ñu nao blah. Ơng tơlơi ñu amăng ƀing ta Ơi Adai pơjing dua tơngan, dua ƀĕ tơngan, dua gah tơngan tui anai. Yơh dêh. Tơhan amăng dua gah tơngan anai ñu ƀu lui đôč đač ôh. Sa ñu ñă khiêl, dua ñu ñă đao gưm tơhan. Tơdah tơhan pơhrôp tŭm num amăng ñu laih, hơdrăng, ao pơsơi, khŏ, mŏk, khiăl, amăng drơi jăn ñu. Anŭn jing tơlơi mơnơ̆ng gơnam pơblah ƀơ̆ng đôč. Arăng rai pơ ñu, ñu ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng, ñu đaŏ, ñu ngă anai adih. Anŭn đôč. Ta tơdah kơƀah hĭ đao gưm, ñu ƀu thâo puh pơđuaĭ ayăt ñu ôh. Ƀing ta hơdơr tơlơi anŭn. Tơdah kơƀah hĭ đao gưm, ñu ƀu thâo puh pơđuaĭ ayăt ñu. Đao gưm yơh ñu ña hiư̆m pă? Dưi puh, dưi pơtăng glaĭ, dưi tơlơi kơtưn nao pơ anăp. Čang puh pơđuaĭ hĭ tơlơi ayăt ñu. Anŭn tơhan ñu khŏm ña đao. Ăt kơ mơ̆n. Đao anŭn dơ̆ng, dưi pơdjai hĭ tơlơi amăng ayăt ñu. Anŭn ƀing tơhan. Ƀing ta ƀuh. Đao anai ñu ña, hlơi ña tơlơi hrup ƀing ta, ña gak ƀing ta. Djơ̆ mơ̆n. Gak ƀing ta, dôm mơta. Gak ƀing ta, thŏng ƀing ta, sa mơta đôč. Đao anai ñu hmâo dua mơta, kâo hmâo ngă rup, črang rup lĕ anŭn. Ñu hmâo dua mơta. Đao gưm. Klŏ ăt huai mơ̆n, koh gah anai huai mơ̆n, koh kơ đŭn huai mơ̆n, ñu hmâo mơta soh mơ̆ng anŭn. Tui anŭn, đao gưm. Anŭn tơlơi tơhan ñu ña tui anŭn. Đao ñu ƀu djơ̆ glông jăk ôh. Ñu pah hlăp, dŏ kiăng ngă hơbĕč hơbŏng. Arăng ña đao. Anŭn yơh, ña đao ñu kơnang tơlơi hơbĕč hơbŏng amăng tơngan ñu. Tui anŭn. Kâo rĭm čô ƀing ta. Hiư̆m. Đao gưm ƀing ta. Tơlơi hơget? Ñu laĭ anai, đao gưm Yang Bơngăt Hiam. Ñu čih tŏ tui jing boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta ñă laih tơlơi đaŏ ƀing ta, sa ƀĕ tơngan ƀing ta anai, sa gah anai, ta ñă dơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Yua hơget tơlơi hră Ơi Adai čih nao tơlơi đao gưm Yang Bơngăt Hiam lĕ? Yua hơget hră Ơi Adai čih tui anŭn? Yua hơget? Yang Bơngăt Hiam ngă pơgiŏng hĭ tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Ñu čih tơbiă rai, ñu pô anai pơ adih ñu yua čih Yang Hiam tơlơi pơrơđah pơčrang brơi ñu, ñu čih. Tơl ƀing ta hmâo sa sŏp hră boh hiăp Ơi Adai. Mơ̆ Yang Hiam čih brơi pô anai pơ adih ñu djru pô anai pơčrang pô anai ñu ngă pô anai čih tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Anŭn ƀing ta hmâo ră anai jing tơlơi hră Ơi Adai pơhiăp. Anai ƀing ta mă yua. Rĭm hrơi ƀing ta yua boh hiăp Ơi Adai. Yang sat huĭ biă mă kơ tơlơi đao gưm Yang Bơngăt Hiam. Yua hơget ƀing ta thâo tui anŭn? Hlơi yua tơlơi boh hiăp Ơi Adai pơtăng glaĭ yang sat? Ƀing ta ƀuh amăng hră Ơi Adai čih. Anŭn jing Khua Yang Yêsu. Ƀing ta đŏk amăng hră tơlơi Mathiơ. Amăng anŭn ñu čih hiư̆m pă? Mathiơ lŏ črăn 4. Ƀing ta đŏk mơ̆ng anŭn. Yang sat plư Khua Yang Yêsu. Ñu plư hiư̆m pă ñu plư mơ̆ng anŭn? Amăng anŭn ƀing ta đŏk črăn 4. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta yang sat plư kơ tơlơi Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ñu laĭ hiư̆m, ñu laĭ tui anai nă. Ñu laĭ, tơdah ih jing ană Ơi Adai, hrih bĕ khul boh pơtâo anai jing hĭ ƀañ tơpŭng. Yang sat plư Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ hrih pơtâo jing hĭ ƀañ tơpŭng. Yêsu thâo yơh. Ñu nanao tơlơi boh hiăp amăng ñu. Hơbĕč hơbông ñu mă boh hiăp laĭ glaĭ yang sat. Hiư̆m pă ñu laĭ? Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu laĭ: Hră Ơi Adai pơhiăp hmâo čih laih tui anai: Ană mơnuih hơdip ƀu djơ̆ kơnơ̆ng yua mơ̆ng ƀañ tơpŭng đôč ôh, samơ̆ ăt hơdip yua mơ̆ng rĭm boh pơhiăp tơbiă rai mơ̆ng amăng bah Ơi Adai yơh. Anŭn yơh tơlơi Yêsu yua boh hiăp. Samơ̆ yang sat dŏ plư mơ̆n. Plư mơ̆n. Ñu plư kơ Khua Yang Yêsu mơ̆n. Ñu laĭ hiư̆m pă anŭn. Ñu laĭ tơdah ih jing ană Ơi Adai ñu laĭ ñu anŭn. Ñu laĭ trŭn bĕ. Mơ̆ng sang trŭn bĕ. Ăt Yêsu yua mơ̆n. Kơ tơlơi čun rĭm čô ƀing ta. Ñu laĭ hiư̆m pă. Ñu laĭ hră Ơi Adai pơhiăp. Ăt hmâo čih laih. Dơ̆ng tui anai ñu laĭ: Anăm lông lăng kơ Khua Yang Ơi Adai ih ôh. Mơ̆ ñu yua tơlơi anŭn, yang sat plư dơ̆ng. Mơ̆ng anai ñu plư hiư̆m pă dơ̆ng. Tŏ tui dơ̆ng. Yêsu laĭ hiư̆m pă. Ñu plư anŭn ñu laĭ, tơdah ih tơlơi ƀon kơkuh pơ anai ñu laĭ, kâo či brơi kơ ih tơlơi abih bang dêh čar anŭn, hăng tơlơi guh kơang anŭn. Yêsu laĭ ñu: Ơ Satan, đuaĭ bĕ. Yua kơ hră Ơi Adai čih, yua kơ hră Ơi Adai pơhiăp hmâo čih laih tui anai: Brơi ih kơkuh pơpŭ bĕ kơ Khua Yang Ơi Adai ih, laih anŭn kơnơ̆ng mă bruă kơ hơjăn ñu đôč. Anŭn yơh Yêsu ƀing ta yua boh hiăp Ơi Adai. Kâo laĭ ƀing ta dơ̆ng, tŏ tui yang sat plư tơmơ̆n. Đuaĭ mơtam yơh. Ƀing ta ƀuh. Anŭn yua boh hiăp Ơi Adai. Mă yua. Boh hiăp Ơi Adai. Hrup kơ đao gưm dua mơta hră Ơi Adai čih. Ƀơ̆ng biă mă. Ñu tui krŏ ƀing ta amăng sŭ tơlơi klang ƀing ta. Anŭn boh hiăp Ơi Adai, hră Ơi Adai čih tui anŭn. Amăng tơlơi adoh đăp arăng mơ̆n čih 119, črăn 11. Ñu kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă. Ñu laĭ ñă pơdŏp boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn. Huĭ tơlơi lĕ amăng tơlơi plư. Ñu laĭ kâo pơdŏp boh hiăp ih amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo ƀu ngă soh ih ôh. Mơ̆. Anŭn yơh tơlơi yang sat lĕ ñu plư kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu mơnah rĭm čô ƀing ta ƀrŏm apui ñu. Ƀing ta khŏm mă yua boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn. Pơdơ̆ng ñu puh pơđuaĭ ñu. Kơnơ̆ng boh hiăp Ơi Adai yơh. Hmâo mơ̆n amăng rĭm čô ƀing ta. Tơdah arăng plư, ƀuh pơ̆n mă boh hiăp Ơi Adai. Ñu laĭ mơ̆ng anai, ta laĭ hiư̆m pă, boh hiăp Ơi Adai, ta kiăng thâo yua boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta ngă hiư̆m pă wơ̆t. Ƀing ta ƀu hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ƀu hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơ̆ng yua thâo mơ̆n. Ƀing ta hmâo đaŏ mơ̆n, ƀing ta ƀu ñă tơngan, ƀing ta thâo yua mơ̆n. Kiăng yua boh hiăp Ơi Adai, thâo yua boh hiăp Ơi Adai lĕ, ƀing ta rĭm hrơi, ƀing ta đŏk boh hiăp Ơi Adai. Dah arăng plư tơlơi gah hưp ham, ƀing ta mă gah tơlơi plư ngă soh tơlơi, ta mă boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai hmâo abih bang tơlơi amăng jum dar ƀing ta tơlơi plư, ƀing ta mă boh hiăp anŭn ta pơdơ̆ng glaĭ, ta pơdơ̆ng glaĭ kiăng puh đuaĭ hĭ tơlơi plư yang sat anŭn. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta yua boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai yơh tui puh pơđuaĭ abih bang tơlơi hlơi plư ƀing ta, yang sat plư ƀing ta anŭn. Ƀing ta dŏ kơjăp amăng Ơi Adai ƀing ta. Anai yơh tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Kiăng pơhrăm kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Khŏm yua boh hiăp ñu. Dah ƀing ta đŏk, dah arăng plư tơgĕt ƀing ta hơdơr amăng. Ñu laĭ kâo pơdŏp boh hiăp Ơi Adai. Amăng akŏ glô ƀing ta anai hơdơr nao boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai laĭ hơget ƀing ta ñă ñu. Ƀing ta mă yua boh hiăp anŭn. Tui anŭn. Ăt ră anai arăng yua boh hiăp Ơi Adai mơ̆n, ñu hmâo pơtrŭn, ñu hmâo pơhrŏ, anai ñu pơđĭ tui anŭn. Ƀing ta khŏm thâo klă boh hiăp Ơi Adai, hiăp ñu hiăp anŭn djơ̆ mơ̆n, ƀôdah ƀu djơ̆, ƀing ta khŏm thâo krăn tơlơi anŭn. Anŭn ƀing ta dưi pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat anŭn. Ră anai ƀing ta hmâo hrăm ñu hmâo klâo mơta tŏ tui rơjuh tal pă amăng blan duarơpăn anŭn. Ñu hmâo klâo mơta tŏ tui. Amăng anai ƀing ta kơsem tơlơi hơget blung hlâo hloh ƀing ta ƀuh. Amăng anai ƀing ta kơsem anai blung hlâo hloh ƀing ta. Anai rơjuh anai tơlơi mơguah anai, kâo ƀuh laĭ tơlơi hlŏn. Anŭn yơh ñu čang kơ hăng rĭm čô ƀing ta tơlơi Khiăl, mă khiăl anŭn. Anŭn yơh rĭm hrơi ƀing ta hơdip lĕ yua bĕ tơlơi đaŏ ƀing ta hă. Ñă nao tơlơi đaŏ ƀing ta. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi dưi pơgang tơlơi đaŏ bơ̆ng. Tui anŭn. Hăng mrăm apui yang sat nah ƀing ta rĭm hrơi. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta dơ̆ng, ñu laĭ hơget? Buh bĕ tơlơi mŭk pơsai anŭn, mŭk pơsai kơ rĭm čô jing tơlơi pơklaih. Amăng akŏ glô ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai. Anăm ta pơđing ôh tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta khŏm đaŏ sĭt. Ta kơhmal sĭt tơlơi soh ƀing ta, ta hmâo lĕ tơlơi pơklaih amăng Ơi Adai Yêsu ƀing ta. Ta ñă kơjăp tơlơi rĭm hrơi ƀing ta hơdip. Tui anŭn. Anăm laĭ ôh, ôh, kâo ƀu ñŏ, ôh, năng ai kâo ƀu thâo ôh. Kŏn gah kơnh, ta či thâo hmâo tơlơi pơklaih. Anăm laĭ tui anŭn ôh. Ƀing ta khŏm pơklă sĭt, klă tơlơi anai. Ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih. Amăng tŏ tui mrô klâo amăng guah anai dơ̆ng. Ñu laĭ kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi ñă đao gưm. Anŭn jing tơlơi đao gưm Yang Bơngăt Hiam. Anŭn jing boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta khŏm yua amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Anăm rĭm čô ƀing ta. Ôh, kâo đaŏ Ơi Adai laih. Kâo đaŏ laih. Samơ̆ arăng thâo. Ƀing ta tơlơi yua hă ƀu yua, arăng thâo. Pô pơkŏn thâo. Thâo. Ñu thâo ƀing ta yua wĭ khiăl ƀing ta. Yua wĭ mŭk ƀing ta, pơsai ƀing ta anŭn. Ñu thâo yơh. Ta yua boh hiăp Ơi Adai, yua rĭm hrơi, arăng thâo ƀing ta mơ̆n. Tơdah ƀing ta ƀu yua, anŭn đaŏ Ơi Adai hrup ƀu đaŏ, arăng laĭ. Tơdah ƀing ta đaŏ ta yua, yua hrup anŭn. Ôh, anai đaŏ Ơi Adai ñu, djơ̆ ñu anai đaŏ tơlơi, đaŏ sĭt Ơi Adai. Pô anai, yua amăng tơlơi hơdip boh hiăp Ơi Adai, khiăl tơlơi đaŏ ñu amăng rĭm hrơi. Arăng ƀuh, arăng thâo ƀing ta. Tui anŭn ƀing ta khŏm yua bĕ. Anai yơh kâo kiăng biă mă. Kâo pô hăng rĭm čô ƀing ta. Klâo mơta anai, ƀing ta mă tŭ. Ƀing ta yua amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Rơkâo kơ Yang Hiam Ơi Adai djru kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hmư̆. Ƀing ta ngă tui dơ̆ng. Pha pran tang rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta hơdip amăng tơlơi đaŏ. Dŏ kơjăp. Dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Dŏ dơ̆ng dŏ kơjăp. Ñă abih bang gơnam gơnam anŭn năm mơta tơlơi anŭn. Amăng drơi jăn, tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Dưi pơtăng glaĭ hăng yang sat. Dưi puh pơđuaĭ hĭ tơlơi yang sat anŭn. Mrăm apui ñu anŭn. Kiăng ñu thăm abih tơlơi anŭn. Kiăng ƀing ta dŏ kơjăp. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai. Hmâo pha brơi boh hiăp kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi mơguah anai. Đơ̆ng anih ta pơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak, bơni Ơi biă mă, jing sa tơlơi yom, tui hăng ñu hmâo pơhrăm laih kơ ƀing ta. Hrơi tơjuh hlâo, hrơi tơjuh tal pă, laih truh kơ guah anai mơ̆n tŏ tui, jing dŏ klâo mơta, amăng hră Êphêsô, tui hăng mơta hmâo hmư̆ laih amăng jơlan phŭn. Kiăng ƀing ta mă yua abih gơnam blah Ơi Adai pha brơi, kiăng ƀing ta dưi pơtăng glaĭ hăng yang sat. Tui hăng ta pô ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, anŭn jing tui hăng ta hrăm guah anai anŭn jing ră djơ̆ kơ khiăl, mrô pă khiăl laih anŭn hrup hăng tơlơi đaŏ, rơma mŭk pơsai hrup hăng tơlơi pơklaih, laih anŭn đao gưm hrup hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră anai yang sat ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh, ñu ngă lu mơta hơdră, kiăng kơ plư ƀing ta, kiăng kơ mơneč ƀing ta, kiăng kơ pơnah ƀing ta. Rơnŭk anai ta thâo krăn, tơdah ta dŏ ataih mơ̆ng Ơi Adai, tơdah ta ƀu dŏ jĕ giăm Ơi Adai ôh, amăng djŏp mơta boh hiăp Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi kơ ƀing ta, ƀơi mơguah anai ƀing ta ƀu dưi hăng ƀing yang sat hlăk plư ƀing ta, hlăk pơnah ƀing ta hrơi mlam klăm guah. Anŭn mông anai ƀing ta nao kơ hơdră pioh mông iâu laĭ, čang Ơi Adai djru ƀing ta, tui hăng ta hmư̆ laih boh hiăp anai, kiăng kơ boh hiăp Ơi Adai anai mơ̆n, dưi pơkơđŏm pran jua kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi mông anai, ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt, ƀing ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ƀing ta pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama, Pô Mơyang, Pô prŏng hloh kơ abih bang, Pô hmâo tơlơi dưi tơlơi mơyang amăng adai amăng lŏn tơnah. Ƀu hmâo hlơi pô prŏng hloh kơ Ih, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng blung hơdră truh pơ ƀơi mông anai jing hơdră gơmơi kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ih mơ̆ng ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, blung hlâo kâo pô jing sa čô mơnuih tŭ rơmơ̆n kơƀah hloh kơ abih bang tui asar đeh kâo. Ơ Khua Yang, kâo thâo krăn tơlơi khăp pap Ih ƀu lui raih kâo ôh. Rĭm čô ƀing ană bă Ih khăp ƀơi mơguah anai, kiăng dŏ be̱r, kiăng nao ƀơi anăp Ih, kiăng hmư̆ boh hiăp Ih. Ơ Ơi Adai ah, amăng hră Êphêsô, tui gơmơi hrăm laih ƀơi mơguah anai, anŭn kiăng kơ gơmơi dưi mă yua ƀing Ih gơnam, blah Ih pha brơi kơ gơmơi, kiăng kơ gơmơi hơdip tăng glaĭ hăng yang sat. Yang sat ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh, ñu ngă lu hơdră jơlan, kiăng kơ pơnah gơmơi, kiăng kơ plư gơmơi, kiăng mơneč gơmơi. Ơ Khua Yang, asar đeh gơmơi jing ană mơnuih, gơmơi ƀu hmâo tơlơi dưi, gơmơi ƀu hmâo tơlơi kơtang. Samơ̆ ơ Ama, Ih hmâo tơlơi kơtang, hmâo tơlơi mơyang hloh kơ yang sat. Hrup hăng tơlơi pơhiăp gơmơi hmâo hmư̆ mơguah anai, ding kơna Ih hmâo pha brơi đŏk găn gơmơi, kiăng kơ rĭm čô gơmơi thâo djă pioh hơdơr nanao amăng pran jua gơmơi anŭn jing, kiăng kơ gơmơi hmâo djă kơjăp khiăl hrup hăng tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Djă kơjăp tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, hlak hmâo mơ̆n ƀing gơyut gơyâo gơmơi, ƀing druă gơ̆p gơmơi, ƀing plơi pla gơmơi, hmâo tơlơi plư, hmâo tơlơi hiăp kơ ƀing gơmơi. Hăng hơget gơmơi hơdip tăng glaĭ, hăng khiăl anŭn jing hăng tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Kiăng gơmơi thâo pơrơđah tơlơi đaŏ gơmơi tơ̆ng krah plơi pla, tơ̆ng krah mơnuih jum dar, tơ̆ng krah gơyut gơyâo, tơ̆ng krah ƀing mơnuih ƀu đaŏ kơ Ih ôh, kiăng ñu thâo krăn Ih. Laih anŭn ơ Khua Yang, kiăng gơmơi djă kơjăp mơ̆n mơ̆ng pơsơi hrup hăng tơlơi pơklaih. Ơ Khua Yang, tơlơi pơklaih kiăng kơ rĭm čô gơmơi mă tŭ. Ƀu djơ̆ ôh ngă brơi kơ gơmơi đing đaŏ. Ơ Khua Yang, hmâo lu ƀing đaŏ gơmơi mơmĭn dah tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Gơmơi thâo krăn tơlơi khăp pap Ih prŏng prin hmâo pha brơi kơ gơmơi sa tơlơi yôm. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi đôč đač, ƀu djơ̆ yua kơ mơ̆ng bruă ngă gơmơi ngă hiam ôh, samơ̆ yua mơ̆ng tơlơi pap Ih prŏng, găn mơ̆ng tơlơi Ih djai ƀơi kơyâo bơrkal, tŭ tơlơi djai, kiăng kơ, ơ Khua Yang ơi, mă tŭ tơlơi pơklaih mơ̆ng Ih pô. Bơni hơơč Ih biă mă tơlơi djru gơmơi hmâo mông pŭn mơyun găl, kiăng gơmơi mă tŭ Ih pô, tơlơi hơdip gơmơi sa tơlơi adih gơmơi či klaih mơ̆ng war apui, klaih mơ̆ng tơlơi soh, klaih mơ̆ng yang sat hmâo ngă pơgăn gơmơi. Ơ Ama ơi, nao tuč Ih kiăng kơ gơmơi djă pioh boh hiăp Ih, ơ Khua Yang, hrup hăng tơlơi pơhiăp Ih amăng pran jua gơmơi. Rĭm hrơi, rĭm mông, tơdah gơmơi tŏ taih mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih, gơmơi ƀu dưi ôh hăng boh hiăp Ih hrup hăng đao gưm. Gơmơi dưi yua, dưi puh đuaĭ yang sat. Đưm dih găn mơ̆ng tơlơi yang sat plư Ih. Kơnơ̆ng boh hiăp Ih đôč, Ih dưi pơtăng glaĭ hăng ñu. Kiăng kơ abih bang tơlơi Ih dưi, yua kơ mơ̆ng boh hiăp Yang Bơngăt Hiam Ih, yua kơ lu ding kơna Ih hmâo čih glaĭ. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi mơ̆n, rĭm hrơi, rĭm mông, anăm brơi gơmơi tŏ taih ôh. Tơlơi pơhiăp Ih jing asơi huă ñăm ƀơ̆ng gơmơi, jing gơnam blah gơmơi, jing gơmơi yua lu mơta kiăng kơ dưi pơtăng glaĭ hăng yang sat ră anai. Ơ Ama, rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo, abih bang ƀing ană bă Ih khăp. Ƀơi mông anai gơmơi hmâo hmư̆ găn boh hiăp Ih, kiăng boh hiăp Ih anai mơ̆n dưi pla amăng pran jua gơmơi, kiăng kơ gơmơi thâo djă pioh, thâo ngă tui, thâo hơdơr, thâo čih pioh amăng pran jua gơmơi, abih tơlơi hơdip ƀing gơmơi Ama. Kâo pơyơr jao đĭ kâo pô abih bang rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan mơyang Ih dŏ hơbĭt gơmơi mông anai. Kâo kơkuh bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ Ih anăn Ană Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ră anai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt Haleluya. Giŏng anŭn, ding kơna Ơi Adai Ama Kli An pioh mơ̆ng iâu laĭ pơjưh ƀơi mơguah anai. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Bơni kơ Ih lu lin biă mă. Ih hmâo dŏ hrŏm amăng mông jơnum gơmơi kơkuh pơpŭ anai Ama. Čơdơ̆ng gơmơi mŭt truh mông jưh anai. Hăng tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua mơak mơai biă mă yơh. Gơmơi čang rơmang mông jơnum gơmơi anai Ama. Ƀu đôč đač ôh. Kiăng ngă hmâo tŭ yua amăng rĭm čô gơmơi ngă mơak pran jua Ih. Rơkâo Ama mă tŭ abih bang hơget gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih ră anai. Rơkâo Ih dơ̆ng tuh mơyun hiam kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi glaĭ tơbiă mơ̆ng anai Ama, kiăng pơpă anŏ anih gơmơi dŏ ƀơi sang wơ̆t ƀơi hua. Gơmơi hơdơr nao tơlơi boh hiăp Ih tă tăn rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi yua pơtăng glaĭ yang sat. Ƀu djơ̆ gơmơi pơdơ̆ng glaĭ pô anai pô adih ôh. Samơ̆ pơtăng glaĭ yang sat, pơdơ̆ng glaĭ yang sat plư pleč gơmơi rĭm hrơi Ama. Rơkâo Ama ah, djru gơmơi, pha pran kơtang rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi ah hơĭn kơnang kơ Ih nanao rĭm hrơi Ama. Gơmơi bơni Ih lu lin biă mă Ama. Ih hmâo brơi gơmơi hiam drơi jăn hmâo plar tui anai. Dŏ hmâo mông mơnit gơmơi nao ƀơi anăp Ih, kơkuh pơpŭ Ih yom pơphan biă mă. Rơkâo Ih čông tăt rĭm čô gơmơi dơ̆ng, kiăng nanao Ama ah hiam drơi jăn tơlơi rơnŭk rơnua rĭm hrơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.